Hi. Hi. Finally guys, jo hala adim abangke nangpaklanglo. Train ali jasemet hedi. Amen solo kumari. Ha? Amen solo. Jasemet hedi adim nangme. Don tum non abangke jo neli Diphu town along nangkelong. Okay, don tum non abangke jo neli Diphu town along nanglelo, mate Diphu rongsopi along jasemet non nelitum abangke Langpher adim don mali, dak si dolo jo, bus stand along dolo. Jasemet bus stand along dolo jo, Sajun kangpi alo lama. Jasemet la bus stand adung di. Non abangke kedam pon jeng. Tangte ek cheng meng nang gari along tum lap ya lama kedam pon deng lo lama ya di Borlangpher. Jaga hedi kadokave aphan paklang po, pima do nangtum tame lang non lapen ke share non lapen ke tang non. Hello guys, don mali jasemet non abangke di jo. Keng me dam ning tho, mane 1-2 minute. So dak mane Purana Bazar palong nelitum direct jo hadak Tiniali lo mate hala neli pi ke non haso gari abang kedamlo. Non jasemet nelitum dak pen dam bomlo jo. Sinalan pon paklang bom. Hi. Okay guys, don mali vang potho dan. Jasemet nangkangthum ya leng non vang bomlo. Dai beng nanglelo don tum jo. Nang mo kadokave aphan tame adim hedi belek type hoi lang. Okay guys, finally, jirpo nangle non jasemet hedi non nelitum abang dak pen bal pulo ya. Okay, ya dak adim aklong abang mane pale dam pulo don tum. Finally nelitum dak adim aklong lelo ladak abangke Langsoli-et lo don tum. Kadokave aphan paklang ponlo jo. Railway station lahai jo dak ve market lo kadokave ta chinilo. Hedi railway station ari lo pia jo. Lapunat abangke Langsoli-et don tum jo. Pukhuri pi pukhuri jo the pran jo. Pale damlo ya. Lak pajin pajam lo don tum. Thik hai, arleng hoi nang lak ya. Okay guys, nanglelo ya. Abangke. Bo, kumari phere miyong kumari ho. Okay, don tum non abang ko. Kesui pon deng lo ya. Jasemet finally adim abang nanglelo ya. Abangke. Okay, kadokave binglong jasemet non neli la Langsoli-et pu laso arong along dolo don tum, lasi kadokave akorte ingjir aphan phui tame pini abangke nangtum aphan non neli dam bomlo. Ladak paklang meme ke lalo railway station ari mati don mali. Lasi kadokave kabinglong labangke jasemet la Langsoli-et pu along hedi. Jasemet dak abangke kenangsot abangke la bang akhei lapen ke ilitum Karbi ladak lahai mix jam lapuson ja adim abangke lapen stop jo inglong side nampi side don tum. Lapen jasemet non nelitum abang latum banghini lo, hampai neli lo mati di. Lasi korte ingjir do-an nanglang nung vera tum phui tame nangtum video stam me share non. Jasemet nanglitum aphan train along hedi laso alok ta neli paklangji. Okay, don tum labangke train along alok lo don mali. Kadokave nangpaklanglo jo. Lahai ke train alok side lo don mali, dak masi mane jasemet stock-et lo pia hedi. Laga alok side lo dak si jo labangke bi area lo don tum. Jasemet alok adim abang hedi la klar hoi hoi he. Mane la railway station mati di la ni. Lo lak the thau mesen bo. Pakka. Pakka lang di. Cholo Langsoli-et ajagat ke, lang mesen ma? Lang mesen. Lang mesen di, adim ingjang hoi di asap ke he. Ingjang. Oh, pen purong pisang pada jupo. Cholo. Langsoli-et ke, cholo. Cholo. Lang mesen bo. Mesen. Di. Do mesen. Do mesen. Ingsam dop, bang akhei dopik don tum. Alam abangke he. Lalo jo alam abangke nangtum aphan pini abang Langsoli-et pu ajagat si neli kevang long ke nangtum nangthenglong ke kopai lo, athe neli tame ladak isi jagat nanglang mate nangpaklang lapu ya lo he, Karbi Anglong la compound lo mate lahai hedi, la kedo-an ason tame nangtum aphan paklang ponji aphan si neli dak abang nanghumri lo jasemet lapen ke neli bojar ta asap pu nangpaklang mo po don tum, bojar ta do la Langsoli-et pu abojar hedi, la tangte hadak. Lisa baideo. Okay guys, don mali, gelamar ta do ya jasemet hedi. Gelamar ta do lapen ke pani puri best lo lake. Lake pani puri ta dolo. Nonton ya. দাদা, ভালনে? অ, ঠিক আছে। Jasemet hedi la Langsoli-et along ke jo bojar lahai lahai lo paklang ponlo kadokave aphan sitame. Lapen Lapen ke punat choi peri dukan do, hu labang chukang tip dukan lo. Paklang pon bompo. Labang jasemet ok osomar bon don atum kena nal deng do ngi kopi eh. Jasemet punat abang ke han bojar lo don atum. Han bojar side dele punat abang ke. Hai tame han lo. Hai ta han side dele ya. Jasemet dak abang amo neli pani puri chot dem lo hala abang ke. Si non abang ke nangtum aphan paklang ponji an ta paklang lo, la jitu jasemet Langsoliet along kopi kosonsi non dak do ma. Si jasemet nangtum aphan paklang ponlo don atum. Bai jut kok lo ya, mo netum kedo atum lo hu dak abang ke. Kevang cheng adim hedi. Langso lo don atum. Paklang an paklang lap lo ya. Okay, don mali, jasemet non abang ke Langsoliet along bojar si dolo. Oh, lapen ke ladak hedi jasemet bangso side, la bangso dukan side. Lapen ke Karbi pen mix lo pi ya he. Non abang ke jasemet neli hem nangpo apor lo lapen ke la-an si pini abang ke ington pon kokpo, mo puthot arni chetong thu nang, kedo-an ason tame paklang pon bompo. Lapen ke non abang ke netum la Langsoliet along abang ke dak isi kechechini jirpo hem lapuson si netum boha pon ingve abang ke. Lasi puthot nangtum aphan la apor mesen pulo tangte nelitum la jitu jasemet hedi ilitum Karbi cultural la Karbi Day pu ketalon along tame neli dun-ikji. Lasi kedo-an ason tame nangtum aphan paklang ponlo, lasi pini abang la-an lo. Thank you, nanglang welcome lo kadokave tame. Lasi tangte la-an lo don atum, mo next chetong thu nang.